Ылтӑн сӑпка этнокультура форумӗ те тӗрлӗ халӑх ҫыннине пухрӗ. Беларусь, Азербайджан, Палестина ҫӗршывӗсенчен, ҫавӑн пекех Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗнчен килнӗ ушкӑнсем халӑх пултарулӑхне, чӗлхе пуянлӑхне мӗнле упраса хӑвармалли пирки калаҫрӗҫ. Кашни халӑхӑн ылтӑн евӗр пуян та хӑйне евӗрлӗ культура. Ламран лама куҫса пыракан йӑла-йӗрке, илемлӗ шӑранакан юрӑ-кӗвӗ, ташӑ пур. Вӗсене сыхласа хӑварса малалла аталантарасси паян кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ. Ылтӑн сӑпка форум тӗп тӗллевӗ тӗрлӗ халӑхсен хушшинчи туслӑха ҫирӗплетсе пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме, пӗр-пӗрин ӗҫӗпе паллашма лапам йӗркелесси, тивӗҫлӗ майсем туса парасси. Форум икӗ кун хушши анлӑ йӗркепе иртрӗ. Тӗрлӗ ҫӗршывсемпе Раҫҫей регионӗсенчен килнӗ ҫынсем наукӑпа практика конференцийӗсене, ӑсталӑх класӗсемпе семинарсене хутшӑнса халӑхсен хушшинчи ҫыхӑнӑва аталантарассине сӳтсе яврӗҫ. Халӑх культури вӑл халӑхӑн утӑмӗ. Малтан утӑм тӑвиччен эпир шухӑшлатпӑр, калаҫатпӑр, тӗллевне тупатпӑр. Унтан утатпӑр. Ҫамрӑксем ӗнтӗ ҫитӗнмелле. Ылтӑн вӑл пирӗн ӑс-тӑн, пӗлӳ, пуянлӑх. Ҫав тӗнчере ҫитӗнсе ӳссен вӗсем пирӗн тивӗҫлӗ, йӗркеллӗ ҫынсем пулса ӳсӗҫ тесе шутлатпӑр. Секцисем тӗрлӗ лапамра тӗрлӗ темӑсемпе иртрӗҫ. Чӑваш тӗррин музейӗнче халӑхӑн пуян ҫи-пуҫне, тӗррисене, йӑли-йӗркисемпе хӑйне евӗрлӗ культурине мӗнле сыхласа хӑварса аталантарас, наци сумне ҫӗклес ыйту тӗпре тӑчӗ. Пирӗн ӗлӗкхи авалхи тухьясене, хушпусене халь тавӑраймӑпӑр ӗнтӗ. Ҫапах та эпир вӗсене ҫӗнетсе пыратпӑр, реконструкци тӑватпӑр. Авал вӗсем пачах та урӑхларах пулнӑ пулсан йӑла-йӗркесенчен аяккалла каймасӑр эпир вӗсене тӗрӗс ҫулпа илсе пырса ҫакӑн пек кӑтартса пырасшӑн. Халӑхӑн пуян культурине сыхласа хӑварас ыйту нумай ҫынна канӑҫ памасть. Ҫавӑнпа та секцие хутшӑнса хӑйсен шухӑшӗсене палӑртакансем те йышлӑн пулчӗҫ. Хальхи ачасен ашшӗ-амӑшӗсем чӑвашла пӗлекенни пур, пӗлменнисем те пур. Анчах та вӗсен аслашшӗ, асламӑшӗ, кукамайӗ, кукаҫи вӗсен пӗлет хален, вӗсем манса кайман ҫав чӗлхене. Тен, мӗнле те пулин пӗрлелле мероприятисем ирттерме тӑрӑшмалла. Ылтӑн сӑпка этнокультура форумне хутшӑнакансем наука конференцийӗсенче хӑйсене канӑҫлантаракан ыйтусене сӳтсе явнипе пӗрлех тӗрлӗ халӑх культурипе паллашрӗҫ. Вӗсен юрри-ташшине итлесе савӑнчӗҫ, хусканӑвӗсене те вӗренчӗҫ, куравсене те хутшӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Богдана Дойникова, Андрей Спиридонов, Игорь Зверев.